Revelio. Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a port key that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. I hate to see a creature get put down like that. But trolls have no business in Hogsmeade. Revelio. Revelio. Oh, how fun a slide! You must try it. Can't get beat! You think I'm I've always said that travel broadens the mind. Leave me in peace. So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai.
I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Revelio. แค่เนี้ยนะว่า How nice to see you, my young friend. I will have you know that Revelio. spinning webs in your mother's shoes this morning. This is ludicrous. I am putting my foot down quite. Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft, nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an owl when I have news. ไม่นะฉันไม่ได้เข้าข้างเธอต้องหยุดได้แล้วนะ
Revelio. Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. Well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Serona's. Good to hear. Good to hear. If Serona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. You've been to the owlery, Leviosa. Secret passage in Hogwarts. What if the prize? I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you-know-what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. Never a dull moment when I go home. Hello, Sophronia. That was quite the quiz you gave me. What are you up to now? Good test of one's knowledge, isn't it? I'm actually working on something equally interesting, but need help from a fifth year, so it's good you came along. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the single greatest Depulso master of all time, even taught at Hogwarts, briefly. How interesting. I'm amazed I've never heard of her. It's a travesty she's not more well known. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion, one cannot access it unless one knows Depulso, which of course, third years aren't taught. And you're a third year, so... Quick one, aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Would you get Herodiana's signature outfit and show it to me? If you tell me where to go, I'll see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. I can't wait to see Herodiana's famous ensemble. Perhaps I'll make myself a copy. ก็คือทำแล้วได้ชุดนี้ไม่เอาอะอยากไปฟักไข่มังกรมากกว่า Suppose I should look for that secret. Probably about time, though.
I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. เราต้องสะกดรอยตามมังกรที่เราช่วยแล้วก็ต้องเอาไข่ไปคืนใช่ไหม Well done. You certainly know what you were doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on, and she's likely frantic about her egg. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here. You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. นี่ชุดผ้าคลุมใหม่ มันจะไม่เผาเราใช่ไหม Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. มีคราบเลือดอยู่ตรงนี้ด้วย For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we can. โทษนะป๊อปปี้แต่ฉันไม่ได้ยินเธอแล้วอะ What does they tell us? I wonder how many they brought to capture her. At least 10 users. Revelio. There she is again. Fantastic. She's breathtaking. From a distance. Revelio. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Watch your step. Revelio. Oh, to pick off a grub horn. Or just raring for a fight. Quiet, what was that? ลานต่อสู้ชัดๆเลือด Oh,
กซะหรอก Watch out! It's her domain. She'll make sure we know it. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. Not a warm welcome. It's a little too warm, if you ask me. I don't suppose she'd listen to reason. I'd normally try. Get to that opening below. Look, underneath. I think we can. ไม่ยอมออกบังเกอร์ให้มาแล้ว She's leaving. Quickly. Brilliant. There's the nest. We're almost there. โห Why is every bridge here broken? Repair it. Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. That was brilliant! And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. โคตรน่ากลัวเลยครับ Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Horntail Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. How could I have been so blind? collection ไม่ใช่ collection challenge อีก1ระดับได้อะไรมานะได้เสื้อใหม่มา1ตัวที่คงไม่ใส่ไปเควสหลักเลยแล้วกันนะWhat are you up to now?
Revelio. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. ก็คือเหมือนเราจะจับได้ว่าการที่ได้หมวกนั้นมาคือต้องมีพ่อมดหรือแม่มดช่วยใช่ไหม How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bagalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. โอ้ยในเรื่องมันยาวแล้วเกินยกแค่ว่า ส่วนแรกคือเรนล็อกกำลังหาวัตถุบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับนักเวท5 คนซึ่งประกอบด้วยศาสตราจารย์4 คนกับมอร์กานาช1 คนก็เขาเป็นหนึ่งในศาสตราจารย์แหละเนาะแล้วก็อีกหนึ่งคือเราต้องไปที่เหมืองสปริงอะไรสักอย่างที่เป็นแผนที่ถูกเขียนไว้แต่ว่าลอตก๊อกไม่สามารถไปได้เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปแล้วก็เขาเตือนเราว่าให้ระวังว่าอย่าให้ถูกพบ Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. ในนั้นสินะ Revelio. The door is looking at us. อ๋อโอเคห้ามแอบมองใช่ป่ะห้ามเห็นให้เราก็นึกว่าต้องไปปั่นเครื่องตรงโน้นPoor
Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Revelio. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. I'm quite good at sneaking about. You'll see. I still can't believe we're inside a real goblin mine. อันนี้นี่มันตื่นเต้นมากอะไม่อยากจะเชื่อเลยฉันอยู่ในเมืองก็เป็นจริงนะเนี่ยว้าวอะไรขนาดนั้นวะอันนี้ดึงแล้วน้ำไหลเหรออ๋อไหลมาตรงนี้แล้วก็ได้ของ Revelio. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. We'll need to get across this gap somehow. มาสิ We need to be careful. As I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Logbook, to say the ได้ least. สเตล Revelio. กดผิดแหละกดผิดแหละอ้ายไม่ได้สเตลหรอกไม่ได้สเตลแหละ I won't rest until you're dead. That's the last ไม่ได้ตั้ง loyalist. ใจตั้งใจจะสเตลกดผิด more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. We're being watched by a door. ถึงไม่ดึงลงมานะ Revelio. ไม่ได้ไง We won't get through as long as we can be seen by that eye. เอ่อ Revelio. คือข้างล่างอะมันคือทางไปต่อแน่ๆแหละ Right. Don't สง wish สั to ย be แล้ว seen, do มัน we? ทำไมนะอันนั้นไม่ได้กันนะ Revelio. Bombarda. กดผิดไม่ใช่ Incendio. Accio. ไม่ใช่การดึงอย่างนั้นคือโซ่ไม่ใช่ทำไมมันไม่ดึงอ่ะเอ๊ะ Incendio. อาจจะต้องไปเปิดข้างในก่อนหรือเปล่านะ Revelio. ไม่ได้นี่ไง Incendio. Revelio. Accio. อันนี้ที่เราดึงแล้วใช่ไหมทีนี้เปิด Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Bound to be plans around here somewhere. ตกดินอยู่ข้างบน โอเค ตรงนี้ยังเซฟ Revelio. ตรงนู้นคืออะไรเราต้องอ่านกระดาษ
A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? I will get to the bottom of what they've been building down here. ยังคิดว่าควรขึ้นข้างบนตรงเมื่อกี้ก่อนไหมนะหรือมันเชื่อมกันไหมนะทำไมนะ Revelio. I'll be quiet. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. ขอเลยละกัน I must be more notes around here. What could they be building? Revelio. ทำไมของมันชอบบั๊กเข้าไปข้างในล่ะเนี่ย Revelio. โอเคนะโชคดีจังเลยที่ย้อนมากลับมาทางนี้มาก่อนนะเลื่อนไปทางนู้นมันคือทางไปต่อมันย้อนไม่ได้ล่ะ Yes, of course. เอ้ย Revelio. ว้าวเดี๋ยวยากมากอ่ะ Most goblins in my family work in the mine. เราเก็บตัวนี้ตัวนั้นอาจจะเห็นเราก็ได้นะลองดู Revelio. พวกนั้นหันหลังอยู่มีตัวข้างบนนั้นนะที่มองอยู่ไม่เห็นแล้วไหม What was that? Feel as though I'm not alone. ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น Revelio. อันตรายหลายคนอยากเห็น Who's that? มันเสียเวลารู้ไหมตายแล้วกัน Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Revelio. ตอนสร้างกันอยู่มันแบบเมื่อเปรียบเทียบกับเหมืองนี้มันเล็กไปเลยเนี่ยยังไม่ได้น่าจะต้องไปฝั่งนู้นนะไปเก็บข้างบน Incendio. Revelio. ปิด Accio. Guardian Leviosa. I wonder if the boiler powers the lever. I suspect it must. Revelio. เลชั่นอัปเดตเคสน่าจะเป็นของแต่งห้อง
The boiler activated that handle. See it? Revelio. Revelio. Devil's snare. Nasty stuff if we're not ปี careful. ศาจจำศีลเดี๋ยว Not to entangle into a เดิน needle ไป now. เดินไปไม่ทันมองเลยหายไปข้อหนึ่งถ้าเราไม่ดูมอดได้ไหมพุ่งไปเลยดูมอดทำไม Revelio. ที่อามิดยังไม่ต้องรูมอนไม่ต้องพุ่งด้วย Revelio. ทำเลยClever. Revelio. 7 ตัวเก็บตัวนี้ได้ไม่เก็บได้ Ah, but if you don't fill up so much, you can actually go further. It's true. Eat a big meal, you'll be slow down. Light, and you'll be swift. But who wants to be swift? ส่วนจริงๆ2 ตัวข้างหน้าเก็บได้นะ ถ้าตัวเนี้ยมันไม่มองแค่มันมองนี่แหละไม่ได้วะต้องเก็บสักตัว What did that mean? Who is it? Who's there? ตัวนู้นก็ไปอีกตัวอ้าวกดไม่ติดทำไมอ่ะไม่นะกดไม่ติด Revelio. ไม่เห็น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  ไม่ทันแล้วปาดไปข้างใน Dead. One less human to worry about. You are postponing the inevitable. I won't. You call that spell casting? You can't ไม่ stop ได้เลยแฮะ Get a custom sniff. มองไม่เห็น This is let's get this. How many of them are there? That should be the last of them, Mommy. เอาจริงๆเนี่ยเอามาดาคิดว่าไม่ต้องมีก็ได้แอนเชียนเมจิงโหดไปเยอะเลยใช้ค่าได้เหมือนกันต่างกันตรงไหนต่างกันที่เอามาดาคิดว่าใช้ปุ๊บไปแอคคาบันเลยแต่แอนเชียนเมจิกใช้ไปเหอะใช้ไป100 ทีก็ไม่มีใครว่ามันอะไรครับเนี่ย
be seen, do we? โอเคต้องมาจุดในนี้ Revelio. Confringo. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. กำลังสร้างที่ขุดเจาะที่แบบใหญ่มากๆเลยนะแต่เขาสร้างเป็นเพื่อขุดอะไรสร้างมาเพื่ออะไรกัน Revelio. Accio. Incendio. กดผิดลิฟต์ Revelio. อามิดขอโทษวาร์ปได้เฉยเลย I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Revelio. อันนี้น่าจะเป็นทางฟาร์มนะ Alohomora. Revelio. ของแต่งบ้านอีกแล้ว ของแต่งบ้านที่ไม่ใช้ Ha. Revelio. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Revelio. มันเปิดอยู่แล้วแต่ว่านี่ไงมันเดินขึ้นมาอันนั้นทางไปต่อนี่ทางฟาร์มไปฟาร์มก่อนเอ้าเฮ้ยอันนั้นคือทางไปต่อเดี๋ยวนะอันนั้นคือทางออกexitทำไมข้างล่างคืออะไรอะไปดู Revelio. เอ๊ะนี่มันที่แรกนี่นะโอเคเรามาทำไมกันเนี่ยได้คำตอบสมบูรณ์ใจหรือยังครับได้แล้วครับผมได้มาตอนประมาณท้ายๆพาร์ทที่แล้วแหละจริงนะตั้งแต่ได้มาแล้วแทบไม่ได้ใช้เลยอะ Can we please talk? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write a book about this escapade someday. เพียงพอแล้วคงไม่เอาอีกแล้วประมาณนั้น Without further ado, adieu. ต้องไปคุยกับล็อกก่อนตอนนี้แลนล็อกเขากำลังทำที่ขุดใหญ่มากซึ่งไม่รู้ว่าไปขุดที่ไหนกัน They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search.
so was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research. And I know of the container. อ๋อหมายถึงกล่องอันนั้นกล่องตั้งแต่ตอนต้นเกม The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gog, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Oh, ถ้าจากที่ฟังดูแล้วคร่าวๆนะแล้วก็กับแลนด์ล็อกเนี่ยก็เคยร่วมมือกันตามหาห้องไอ้repository อะไรของเขานะที่เก็บบางสิ่งเอาไว้ซึ่งอยู่แถวปราสาทของลูกวูดใช่ไหมแล้วระหว่างที่เขากำลังสำรวจปราสาทกันอยู่ก็คือลอดก๊อกได้พบกับมิเรียมซึ่งเป็นภรรยาของศาสตราจารย์ฟิกนะคะแล้วก็เหมือนกับมิเรียมก็ปฏิบัติดีกับลอดก๊อกก็ทำให้ลอดก๊อกก็เหมือนกับประหลาดใจว่าปกติคือกับแม่มดพ่อมดอะไรเงี้ยเขาจะแบบปฏิบัติตัวไม่ดีกับก๊อบลินประมาณนั้นเขาก็เลยแบบเหมือนกับไว้ใจประมาณนึงอะไรอย่างงี้แล้วพอหลังจากนั้นคือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองมิเรียมก็ศึกษาไปลอดก๊อกก็ไปค้นหาไอ้สิ่งนั้นอะไอ้ของสิ่งที่เขาตามหาต่อซึ่งเหมือนจะเจอส่วนหนึ่งแล้วล่ะทั้งเขาทั้งแลนด์ล็อกนี่ก็คือดีใจมากเลยแต่ว่าแลนด์ล็อกคือไม่โอเคมากๆกับการที่รู้ว่าลอดก๊อกไว้ใจมิเรียมไว้ใจพ่อมดแม่มดแล้วก็น่าจะลอดก๊อกแลนด์ล็อกน่าจะฆ่ามิเรียมนะก็คือจากเหตุการณ์นั้นก็คือทำให้แบบลอดก๊อกก็รู้สึกว่าเหมือนสิ่งที่พ่อกำลังตามหาอยู่มันครอบงำแลนด์ล็อกมันเปลี่ยนแลนด์ล็อกไปมันเปลี่ยนคนรอบข้างเปลี่ยนทุกอย่างของแลนด์ล็อกทำให้แบบเหมือนกลายเป็นเหมือนไม่ใช่เขาคนเดิมอะไรเงี้ยเหมือนถูกครอบงำไปแล้วแล้วก็แบบตัวลอดก๊อกเองไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้อีกแล้ว
ต่อไปเราต้องไปที่เราต้องกลับไปที่แมปแชมเบอร์นะคะเพื่อไปคุยกับพอร์เทรตของ Professor Neil Fitzgerald เนาะเราจะได้สู้บอสแล้วสินะ สู้บอสอีกแล้วสินะ Welcome back. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, เราจะ is ได้ the ไป next ห้องอา trial จาร in ย์ the ใหญ่แล้วอย่างนั้น headmaster's เหรอ office? หลัง It จากที่ is. ผ่านไปหน้า I ห้องหลาย had รอบมากไม่ได้ hoped เข้าสัก that when ที the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. เราต้องไปที่รูปของศาสตราจารย์ฟิเจอรัลที่ห้องของห้องอะไรนะห้องอาจารย์ใหญ่ ไม่มาร์กแมปให้ด้วยแย่แล้วห้องไหนวะไม่ใช่ที่ไหนอะเฮ้ยมันน่าจะเป็นโซนโทรฟี่รูมนะคุณเพราะว่าจากโทรฟี่รูมน่าจะขึ้นไปข้างบน We'll know what to do. ใช่ไหมนะมันจะไม่ใช่ มีวับไหนใกล้กว่านี้ไหมอย่างมั่วเลยมันไม่ใช่เหรอออฟฟิศศาสตราจารย์แบ็คไม่ใช่บนนั้นเหรอโอเคคือเขาให้เราไปคุยกับศาสตราจารย์ฟิกก่อนก็ว่าดิออฟฟิศของเฮดมาสเตอร์เขาอยู่ข้างบนนี่นะเราจำได้ว้า Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And, sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait,
Doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. คือน้ำยาสับปะรดมันต้องใช้เวลาในการปรุงนานมากเนาะแต่กลายว่าศาสตราจารย์แอบปรุงเอาไว้ระหว่างช่วงที่แบบเดินทางไปมากับสมุนอะไรเงี้ยเราต้องแต่งหน้าเป็นต้องปลอมตัวเป็นเรียกว่าอะไรอาจารย์ใหญ่แบล็คเพื่อไปคุยกับเอลประจำบ้าน How do you feel? ก็ถามพาสเวิร์ด Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. เขาจะถ่วงเวลาอาจารย์แบ็คให้เนาะให้อยู่ที่ฮอกส์มีดส่วนเราต้องไปหามาดามโคกาวะนะคะเพื่อถามเกี่ยวกับสโครปซึ่งสโครปเนี่ยเอาจริงๆถ้าเราเล่นเป็นบ้านสลิธีรินเนี่ยเราจะได้เจอสโครปรอบหนึ่งแล้วนะตอนเนื้อเรื่องก่อนที่จะไปเจอแจ็คดอ Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student? Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. มันคือยาอะไรอ่ะ To determine which student gets this rather unenviable task. I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. หาการ์ดแน่ๆถึงได้แอบหัวเราะออกมานิดนึ I ง heard the headmaster approaching. เขาร้องล่ะอย่าเจอใครอีกเลยได้ไหมวาร์ปได้ปะวะจริงอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะเอ๊ะเมื่อกี้พูดจบยังไงอ๋อ If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Professor Black. How are you, sir? You call that a shine on those boots? เราจะเจอกับสโครปก่อนนะคะสโครปเขาจะพูดถึงของบางอย่างที่แบบว่าอยู่ Professor Black. Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa.
เยสโครกอยู่ที่โถง What did we do to deserve him as a headmaster? I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. เหมือนเราน่าจะถกเถียงกันเรื่องเกมควิสดิตเนาะแล้วก็เหมือนเราจะบอกไปมาว่าควิสดิตมันเกมงี่เง่าอะเกมโง่ๆอะไรเงี้ยแล้วมาดังมันก็หงุดหงิดมากเลยเหมือนจะประชดประชันอะไรสักอย่างแล้วเราก็แบบโอเคก็เอาสิเมื่อกี้แบบมาดังบอกว่าประมาณว่าอะไรมันทำให้คนแบบนายได้เป็นอาจารย์ใหญ่กันนะฟีลนั้นขอร้องเราอย่าเจอใครอีกเลยนะครับผม When I witness what passes for magic in these halls, I... Professor? โอ้ไม่คุยแล้วได้ไหม Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นว่าเราพูดประมาณว่าให้ศาสตราจารย์ฟิกเหมือนได้มีวันหยุดมีแบบเหมือนกับแบบไม่ต้องเข้าสอนบ่อยอะไรประมาณนี้ปะแล้วโปรเฟสเซอร์วิลลี่ก็บ่นประมาณว่าแต่เขาแบบแบบเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วทั้งนักเรียนของเขาเพราะว่าเขาโผล่ตัวมาน้อยมากอะไรอย่างนี้แต่อันนี้ก็คือเราก็ต้องเอาประมาณว่าเขาต้องทำเกี่ยวกับเรื่องสำคัญเรื่องความลับอะไรสักอย่างเกี่ยวกับกระทรวงwell, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. คือเขาค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเรานั่นแหละที่แบบว่า A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. ก็คือเขาเป็นห่วงเราในเรื่องที่แบบว่าเราชอบแอบเข้าไปในป่าต้องห้ามไปเจอกับพวกผู้พักดีต่อแลนด์ล็อกพวกแบบเตอร์ลุกวูดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับแบบใช้เวลาอยู่นอกปราสาทมากเกินไปทำนองนั้นนะ Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. There's no doubt in Scrope's mind. จะครบคุยกันหน่อย Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. คือแบบศาสตราจารย์แป๊บบอกว่าห้ามบอกแม้กระทั่งว่าจะเป็นตัวฉันเองชิบหายแล้วยังไงดีวะ And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. It to do with strain, it to do with my family, with purity of blood. มันเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure,
Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. But Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Attention, students! I hereby decree that the great hall be forthwith. อยู่ดีๆเปลี่ยนห้องเป็นเลเวนคอเฉย no ขึ้นทางนี้เหรอแล้วแบบความสโคปเนาะ Made it just in time. It's wearing off. เป็นเอลคนซื่อๆแล้วเขาแบบว่าเราพูดอะไรเขาเชื่อไปหม Fig ดเล was ย right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle.ยืนนิ่งไม่ใช่เลยนะรอเควสเป็นแท็กฮัลโหลเควสแท็กที่มาเนี่ยมันใช่ที่นี่จริงๆเราต้องไปโทฟี่รูมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนOff on another adventure, are we? Revelio. เมื่อไหร่เขาจะแก้ปัญหานี้สักทีนะกล่องที่เปิดแล้วมันแบบไม่หายไปอ่ะแย่จัง The gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Revelio. Ui, ข้างบนนั้นก็มีของอีกขึ้นไปเอายังไงก่อน Alohomora. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? มันคือตรงนี้เหรอไม่ใช่ Revelio. นี่คืออะไรอ่ะทำไมมันเก็บไม่ได้อยู่ดีก็เก็บไม่ได้เฉยงง That must be the pedestal. โอเคอันนั้นคือที่เราต้องไปนะนี่ขอสำรวจก่อนนะตัวนี้เอ๊ะ
ไม่ได้เปิดอันนี้แล้วข้อนี้กัน Alohomora. Revelio. เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยอยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวอยู่ไหนวะเอ๊ะอยู่ไหนของแต้ม Revelio. อ๋ออยู่ข้างบนโอเคแต่กระดาษอันเนี้ยทำไมเก็บไม่ได้อ่ะบักไปหมดAlohomora. เป็นล็อกที่ไม่เหมือนอันอื่น Revelio. เอ๊ะเราได้เฮ้ย The Key of Admittance เดี๋ยวนะมันคือห้องที่อยู่ตรงข้ามกับห้อง Game Master ใช่ป่ะเอาแล้วไม่ได้ทำแล้วเควสหลักวันนี้ไม่ได้ทำแล้วสวัสดีครับผมไม่เจอกันนานเลยฮะสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานใช่ไม่ได้ไลฟ์มาอาทิตย์หนึ่งไลฟ์ล่าสุดคือเมื่อวันไหนนะวันก่อนวันอาทิตย์Revelio. เดี๋ยวมันไม่ให้ลงไปโอเคต้องทำเควสสินะทำไมอ่ะคืออันเนี้ยอยากเก็บก็เก็บไม่ได้อ๋อมาหอเดี๋ยวนะทำไมมันนอนมืดอ่ะWhere am I? Professor Fitzgerald, can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. เหมือนตอนนี้เราอยู่ The ใน first ทาว you เวอ will ร์นะ need is a cloak. เหมือนเป็นสมุดสเก็ตอะไรทำนองนั้นอ๋อต้องสเตลผ่านเมือง In this place as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Shadow คืออย่างน้อยก็ให้รีวิวได้ไหมล่ะคืออันเนี้ยเขาไม่ให้เรารีวิวแล้วก็ไม่ให้เราเข้าห้องเข้าบ้านอะไรทั้งสิ้นต้องหลบเอาอย่างเดียวคนพวกนี้เห็นไหมไม่เห็นหรอก I should have run when I could. I'd be free by now. โอ้ไม่ไหวแล้ว They're gone.
better now. I need to get out of here. Where could Neve be? I need to time this just right. I hit it.เอาใหม่ไม่นะสเตลเกมสเตล This is my chance. I'm coming, Neve. ชอบนะเกมสเตลน่ะแต่มันต้องแบบมันต้องไม่ใช่แบบนี้อย่างน้อยต้องเทคดาวน์ได้สิวะ I need to time this just right.วิ่งไปวิ่ง I see. A staircase straight ahead. A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can. เยอะมากอ่ะสีแดงในแมปเยอะมาก That's where I need to go. But I need to find a way past them. distract ไหมเนี่ยไม่ต้องไปเดทอีกแล้ว Nothing this way but more danger. Must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. Oh shit. That doorway looks closed tight. No way but forward, I suppose. Oh no. Now's my chance. That's the way forward. Can this be? I think I'm invisible. จะได้ใช้แล้วหรอไม่ได้ปลดล็อกให้เราใช้ไหมอ่ะหรือได้แค่ในนี้โอ้อันนี้คือเอ้ยมันมองไม่เห็นเว้ยพวกคุณล่องหนแล้วมองไม่เห็นเว้ย They can't see me at all. I
can get closer to them. สบายแล้วจ้า This is the way forward. Finally free. Now, where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. รอบนี้เราไม่ Wield สามารถ the ซ่อน wand ได้ you see before you. Do not squander its extraordinary power. เหมือนเขาให้เรามาใช้เครื่องรางยมทูต3 อย่างปะเนี่ย อย่างแรกคือพระคุมต้องหดได้ใช้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นไม้เกลสิทธิ์เอลเดอร์ต้องสู้สินะ แต่สุดท้ายนะเห็นชุดวิญญาณคือต้องให้เราตาย I've never felt such power. คาถามีให้ใช้แค่4 อย่างนี้นะคะบอมบาด้าดิพุโซฟลิปเพนโดเหรอไม่ใช่ฟลิปดิหรืออะไรวะสักอย่างสรุปก็คือมีให้ใช้4 คาถา Revelio. รีวิวได้แต่ไม่น่ามีของให้เก็บนะ Descendo. Descendo อุ้ย Defendo. Defendo เฮ้ยสู้แล้วล่ะเปล่าวะไปก่อน1 ตัวโคตรแรงอ่ะโอ้ตัวแตกพลังแห่งไม้เกสิทธิ์เอลเดอร์โคตรแรงตีที่400 บ้านไปแล้ว เอาออกไปใช้ได้ไหมครับจานโอ้หมามีแรงมากโอ้ my god ตีธรรมดาก็จะฆ่าได้หมดอยู่แล้วว้าระวังกันตายอย่างนั้นยังไม่หมดพุ่งมาได้โคตรแรงทำไมเสียบลูกชิ้นกันหมดแล้วทำไมเห็นแม่งมาเป็น10 เท่าอ่ะเอาไปใช้ได้ปะ Revelio. เอาจริงนะฉันไม่เอาไม้แกนสิทธิ์ก็ได้เว้ยเอาผ้าคลุมก็ได้ใส่สเตลเนี่ยโคตรชอบเลยอันนี้ต้องบอสไฟแล้วนั่นไงมาเลยมาได้ไม่ถึงว่าลงไป1 ตุ๊บก่อนเกลียดการกดหลบไม่ทันจริงๆทำไมมันล็อกเป้าอย่างนี้วะยังไงวะออก
ไงวะไม่ได้ล็อกเป้าเดี๋ยวกดไม่ทันโหมันจะตายไหมเนี่ยต้องกดล็อกเป้ายังเอาล็อกเป้าออกยังไงอะฉันไม่อยากล็อกเป้าโว้ยเปลี่ยนเป้าพี่ร้องละตายไปก่อนเติมมันได้เวลาถ้าเติมมันได้เอานะทีมเล่นไปเอานะโอ้โหกี่ตัววะเนี่ยต่อมาโทรหนึ่งตัวไปก่อนไม่ตัวอันนี้ไม่ได้กดไม่ทันมันจะตายอีกเลยแบบบ้าชิWhat the fuckตัวมาพร้อมกันในกันจะบ้าแล้วไปหนึ่งเกลียดท่ากันไม่ได้จริงเลยหมาเนี่ยตัวอันตรายไปก่อนยมลงมาตัวกันดีกว่าจบแล้วเหรอ Revelio อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้มาเกียร์เสียเดือดเป็นต้มน้ำขนาดนี้เลยเชี่ยอย่างโหดเก่งกับฉากมากเลยอะRevelio มีอีกอย่างนั้นเหรอ อันนี้ต้องหินชุบวิญญาณแล้วไหมหรือยังนั่นไง This must be for me ก็คือให้ไปตายนั่นแหละ ให้ไปตายนั่นแหละเพื่อลองใช้เดี๋ยวนะในแฮร์รี่มันอันนิดเดียวเองไม่ใช่หรอวะ You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. I can't believe she's dead. Oh, poor Neve. Neve. We won't be the same without her. You found me, but you cannot undo what has been done.
The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands, it Thought I did for my father. Imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Ah, สุดท้ายแล้วอิซิดาร่าไปจบที่ตรงไหนเนี่ยไปทำอะไรลงไป Revelio.เรากลับมาที่แมปแชมเบอร์แล้วนะ Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless,
The knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragbor. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. ระหว่างนี้เราก็ต้องไปหาอะไรทำระหว่างรอที่ศาสตราจารย์คนนี้กำลังตัดสินใจนะว่าจะให้เราไปที่บททดสอบสุดท้ายของเขาหรือเปล่าทำไมขอร้องศาสตราจารย์เวลามันเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะเขาไม่ได้กลัวพลังของเวทมนต์โบราณหรอกเขาแค่กลัวคนที่เอาไปใช้มากกว่าจริงนะพลังของเวทมนต์โบราณรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวเลยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะเว้ยเนี่ยเฮ้ยอัปเกรดไม่กว่าอัปเกรดได้แล้วว้าวหรือเปล่าวะเขาก่อนก็ซื้อไปทีนึงไม่เห็นอัปเกรดเลยดูเอาแวะแล้วหน่อยกำลังสงสัยว่าเวทมนต์โบราณของเกมนี้มันน่ากลัวยังไงบ้างนะหรือว่าเราแค่ยังไปไม่ถึงจุดนั้นเพราะเวทมนต์โบราณที่เราใช้อยู่ตอนนี้คือแบบหยิบของขึ้นมาฟาดปาของใส่คือแบบเพราะเวทมนต์ปัจจุบันเขาไม่มีหรอวะงงจัง Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. ตังไม่มีไม่นะแล้วคือแบบอย่างพวกคำสาปโทษผิดร้ายแรงเงี้ยไอ้พวกแบบคูซิโออิมเพริโออวดาเฮดาบ้าถามจริงมันต่างกับเวทที่เราใช้อย่างอื่นตรงไหนวะเราสมมติเราบอมบาด้าใส่เพื่อนสัก2-3 ทีเพื่อนก็ตายแล้วปะก็ไม่ต่างกับอวดาปะทรมานกว่าอีกก็เลยแบบโคตรไม่เก็ตเรื่องความแบบความกังวลต่อเวทมนต์พวกนี้ของพวกเขาเลยอะสาบโทษผิดร้ายแรงฉันไม่เก็ตเลยสักนิด 4,000 มีตังครบแล้ว You'll be thrilled with that broom, I promise you. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details? You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Reyes is running a time trial at the South Coast. However... ไม่อยากฟังแล้วมากก็คือเขาให้เราไปแข่งไม้กวาดอีกรอบไปแหละแข่งไม้กวาดอีกแล้ว I look forward to our next meeting. ไม้กวาดมันอัปเกรดให้เองเลยใช่ไหมอันนี้ไม่เคยรู้นะว่ามันอัปเกรดมาเนี่ยมันเร็วขึ้นเหรอวะเร็วขึ้นจริงใช่ไหม Test out my new upgrade on the way. เมื่อกี้เหมือนจะปลดล็อก challenge something นี่ไงเราได้มันคืออะไรอ่ะเป็นหน้ากากฟักทอง
What อันไหนอะหรือหมวกน้องกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วน้องไม่เปลี่ยนด้วยน้องเจ๋งเควสต่อไปหาเซบาสเตียนเราต้องมีสกิลบอมบาด้าซึ่งมีแล้วนอกนั้นก็เป็นพวกเควสยิบย่อยเควสเสริมบลาเอาจริงนะฉันไม่อยากทำเควสเซบาสเตียนแล้วอะเริ่มรู้สึกว่าแบบมันมืดลงไปเรื่อยๆแล้วเราดึงเขากลับมาไม่ได้แล้วอะโหWhat the โอ้พลังโบราณด้วยการที่มันจำกัดคนที่เข้าถึงมันด้วยแม้ก็เลยรับมือยากกว่าเวทมนต์ปกติยิ่งจำกัดการเข้าถึงก็เลยยิ่งศึกษาลำบากมันก็ใช่แต่คือแบบรู้สึกว่ามันก็ดูไม่ได้อันตรายร้ายแรงถึงขนาดที่จะต้องแบบกังวลอะไรกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้าที่เล่นมายังรู้สึกว่ายังไม่มีเวทมนต์โบราณอันไหนที่บอกว่าดูอันตรายไปกว่าเวทมนต์ปัจจุบันเลยนะมันแค่เป็นท่าอันติซึ่งจริงก็เวทมนต์ปัจจุบันก็คงไม่ต่างกันอวดาก็แล้วปอมบาด้าก็แล้วคอนฟิงโก้ก็ระเบิดก็ตายได้เหมือนกันเขาต้องวนอะไรกันแน่เอาจริงๆนะไลท์ฮอกวอตส์ช่วงนี้มีความตั้งใจแน่ๆว่าอยากเล่นเควสหลักให้จบเว้ยอยากเล่นเควสหลักให้มันจบแต่ดูระยะทางมันสิโอ้ my god ไม่อยากไปเลยมันไกลมากเราไปบินก่อนก็ได้วะคนเรามากลัวกับสิ่งที่ตัวเองไม่รู้โลกเวทมนต์นี่ไม่เข้าใจยากจังโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหแม่งไกลกว่าเควสหลักอีกครับ what the fuck ไปป๊อปปี้แล้วเราไปคุยกับป๊อปปี้ดีกว่าแม่งเควสไกลมากเดี๋ยวนะวาร์ปไปตรงนั้นแต่ป๊อปปี้อยู่ข้างล่างวิ่งยาวเวทมนต์ปกติของเรามันศึกษาได้ป้องกันได้อีเวทมนต์เวลาศึกษาไม่ได้รับมือยังไงถ้ามันศึกษาไม่ได้ก็น่าคิดOh, good, you're safe. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean?
The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. เราน่าจะต้องร่วมมือกับเซนทอร์เพื่อต่อสู้กับพวกโพเชอร์ในการปกป้องสนิทเจสคือตัวอะไรครับเนี่ย Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are หน้า high. กากน่ารักนะเว้ยหน้า Still, กาก I อัน think เนี้ย it may be our only hope. Let me ถ้าเกิด think เล่น on มา it. เป็นหน้ากากอันแรกที่ใส่เลยนะ I'll let you know as soon as I have a plan. เห็นไหมมันผมสั้นเหมือนตอนฉันไม่ใส่หน้ากากด้วยเลยพูดได้อะ Revelio. โอเคฉันต้องรอเวลาเพื่อให้เธอส่งจดหมายมาอีกแล้วใช่ไหมนี่เหตุการณ์ต่อจากที่นัตตี้บอกว่าเขาเป็นแอนิเมกัสนะก็คือแบบเป็นคนที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้แล้วก็ถูกแม่สั่งห้ามว่าอย่าออกมาที่ฮอกมิสถูกแบบจำกัดบริเวณอะไรอย่างงี้แต่นี่ก็คือนัตตี้แอบออกมาอีกแล้วนัดเจอเราที่ฮอกมิสน่าจะไม่ใช่เควสส่วนหนึ่งที่ต้องทำเนี่ยโอ้ตอนนี้เควสหลักของเรามันเป็นการเตรียมตัวสำหรับการสอบวพรสวิชาพ่อมดสามัญฉันช่วยเซนทอร์เลยไม่อ่านอะไรเลยของบ้านทัพพัดคือผู้รักธรรมชาติไม่อ่านก็ได้เหรอนี่คิดว่าเดี๋ยวจะวิ่งเล่นอีกสักหน่อยแล้วจะปิดไลฟ์แล้วเพราะว่านี่ก็จะเที่ยงคืนแล้วเนาะใช่ไหมเที่ยงคืนแล้วนี่หว่าถ้าทำเควสต่อยาวแน่นอนเลยจ้ากลับขึ้นไปเลี้ยงสัตว์น้อยของเราดีกว่ายังไม่ได้ขึ้นไปห้องจานใหญ่ใช่ปริศนาหน้าห้องจานใหญ่มาซีเครตอันสุดท้ายของฮอกวอตส์Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included.ยังเลิกไม่ได้ขอไว้ก่อนอันนี้คาใจมานานวันนี้ต้องได้แก้วันนี้ต้องได้เปิดฉันต้องเปิดห้องนี้ให้ได้เฮ้เดี๋ยวแค่นี้นะมันคือโซลซีเครตตรงไหนอะคือแค่ไปหยิบกุญแจของศาสตราจารย์แบ็กมานะ What งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆ What ว้าวด้ามไม้อันใหม่ Revelio. เท่านี้ก็เคลียร์บนนี้แล้วใช่ไหมไม่มีเลยมีไกด์ไม่มีโอเคเหลือกระดาษอีกแผ่นหนึ่งในห้องจันใหญ่ที่ตอนแรกเข้าไปเก็บไม่ได้เรื่องแสงนะแต่หยิบไม่ได้ดูซิได้ไหม
apothecary refill cure for both มันคืออะไรอ่ะ cure ไอ้ยาอะไรมันคืออะไรอ่ะทำไมอยู่ที่เสียงเกมมันเบาฉันคิดไปเอง Revelia. เฮ้ยมี1 กล่องที่ยังไม่ได้เปิดแย่แล้วกล่องอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อขวดยาเคในฮอกวอตส์ก็ยังเก็บคอลเลกติเบิลไม่ครบขาดฟิลไกด์5 ใบเดมีไกด์1 ตัวคอลเลกชันเชส3 กล่องที่ไหนวะ Astronomy Table เดี๋ยวว่าจะหาวันว่างๆสักวันมันไล่เก็บคอลเลกติเบิลทั่วฮอกวอตส์เลย Deke has some exciting news to share. เฮ้ยดิ๊กมีเรื่องจะคุยกับเราครับผม Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts, and Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix Natty mentioned, the one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. เดี๋ยวเป็นพ่อมาเป็นสักระยะเพราะเล่นสารฟเล็กอยู่เล่นฉันก็เล่นเหมือนกันเพิ่งเล่นจบไปเมื่อวานแหละจบในเรื่องอยากเล่นลงไลน์นะแต่แม่งเหลืองแน่นอนอะแบบฉากโหดร้ายมากแต่ละอันเนี่ย Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deke is not sure why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. Nothing to identify for now. ไม่เน้นเรื่องเน้นสร้างแต่อันนี้ไม่เน้นสร้างเน้นแต่แบบสำรวจถ้ำอย่างเดียวสำรวจจะจบแล้วว่าจบภายในเล่นไปประมาณ2 วันกว่าๆมั้งโอ้เสื้อผ้าดีจุงว้าวหุยหน้าไม้เกือบครบแล้วค่ะอันเดียวว้าวโอ้ยหน้ากากไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคของใหม่มีแต่ถุงมือแล้วไว้เดี๋ยวค่อยมาไล่เช็คกันว่าอันไหนใช้ดีหรือไม่ดีนะเดี๋ยววันนี้ไปนอนแล้วนะพักผ่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่มาดูนะเกียร์โอ้กดผิดเจอกันแบบไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เน้นไลฟ์ในเรื่องหลักนะเดี๋ยวเควสย่อยอาจจะแบบไปแอบทำนอกไลฟ์นะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย